Nyob zoo na, nyob zoo los ntsib kuv Ntxawm Laj os lawm. Kuv pom ib qho video lawv xa tus niam laus Mab Yaj rov qab los teb chaws Nplog no nws txaus ntshai thiab nws tu siab heev na yom. Thiab kuv kuj pom ib tug txiv ntxawm nws hais ob peb lo lus tab sis kuv yuav tsis tso nws ntsej muag, kuv yuav tso nws me ntsis video thiab tso nws hais ob peb lo lus, tsuas yog koj los pom los thov koj zam lub txim na. Kuv yuav muab nws cov lus txiav ib qho tso rau hauv no thiab kuv yuav txiav ob peb lo lus Meskas tso rau hauv no rau peb mloog hauv YouTube hauv no na. Nej cov nyob rau sab Meskas los nej thiaj paub, peb cov nyob rau sab Nplog no los thiaj paub vim rau qhov lawv yog tias ua li no ces nws yuav nyuaj rau cov mus nyob tsis muaj ntaub ntawv laib npas ntsuab na yom. Tsis muaj ntaub ntawv nyob ua xam xaj nyob rau Amelikas ces ntshe yuav rov qab raug xa los rau teb chaws Nplog no na yom. Ces ntshe yuav tu tu siab rau cov lawv los yuav niam mos ab txiv mos ab nyob rau sab Nplog no ces ntshe nws yuav tsis tau sib ntsib thiab tsis tau sib cog vim rau qhov Donald Trump los ua nom lawm ces ntshe lawv txoj kev hlub ces ntshe nws yuav tsis qab zib thiab ntshe yuav tu tu siab thiab ntshe yuav tsis tau sib ua ntaub ntawv los ntshe yuav nyuaj na. Ntshe yuav tsis zoo ib yam li tus nom qub lawm ces ntshe yuav lawv txoj kev hlub ces ntshe yuav sib cuag nyuaj heev li na yom. Thiab yuav ua ntaub ntawv khiav mus tau zoo los xyov tsis tau zoo li na. Nej leej twg paub no los comment qhia rau hauv qab hauv kuv tus YouTube no thiab os lawm. Tsis paub tias Donald Trump los ua nom lawm ces ntshe cov sib yuav ces ntshe yuav ua ntaub ntawv nyuaj thiab ntshe cov niam cov txiv tos mus nyob tsis tau muaj xam xaj mus nrog tub nrog ntxhais nyob muaj npas ntsuab los ntshe yuav nyuaj nyuaj siab ntshe yuav raug rov qab los. Tab sis ntseeg tau tias tus viv ncaus Mab Yaj no mas vim rau qhov nws ua luam txhaum cai ces ntshe nws nyuaj nyuaj siab rau qhov nyuaj lawv tsis pub nws nyob rau qhov nws ua luam txhaum cai ces kuv pom lawv tso nws ib qho nws rov qab los no nws tsis paub lus Nplog thiab nws mus thaum me me aiv ces nws tsis paub lus Nplog thiab nws tsis paub tib neeg thiab nws tsis muaj neeg txheeb ze nyob rau Nplog teb no no yom. Ces nws kuj ntxim ntxim hlub kawg nkaus li na. Ces kuv yuav tso ib tug txiv ntxawm ob peb lo lus thiab kuv yuav tso ib qho no tso rau peb sawv daws saib, peb sawv daws mloog thiab. Peb cov, lawv cov muaj txij muaj nkawm nyob rau sab tim Meskas los yog los yuav poj niam nyob rau sab tim no, yuav txiv nyob rau sab tid los nej ua dab tsi los ua tib zoo ua thiab ua tib zoo xyuas na. Ces kuv hais ob peb lo lus no thiab yuav tsum xub xub pais thiab ua ntaub ntawv los yuav tsum ua kom laj iab thiab kom thwj toob na yom, es thiaj li tau mus nyob ua ke ua txij ua nkawm na. Kuv yuav tso tus nus ntawm ob peb lo lus, tus tej zaum yog nus, rau qhov nws kuj tsis tau laus mus cas los xyov yog txiv ntxawm li na. Kuv tso ob peb lo lus no rau peb mloog thiab kuv tso nej cov nyob rau sab Amelikas, nej cov paub lus Amelikas ces kuv tso ob peb lo lus Amelikas thiab nej ho muab txhais los rau peb mloog thiab na. Mab Yaj yog ib tug ntxhais Hmoob Amelikas nyob rau lub nroog Milwaukee, xeev Wisconsin, puag thaum nws muaj 8 lub hlis. Lub vas thiv dhau los no, nws yog ib tug uas raug xa rov qab mus rau teb chaws Nplog. Tus muam ntawm no mas nws twb raug xa lawm na, xa rov qab mus Nplog teb lawm. Tiam sis mas nws yog ib tug ntawm pua pua phav phav tug Hmoob uas lawv yuav xa rov qab xwb na. Yog vim li cas kuv hais li ntawd? Vim rau qhov tias kuv nco tau California xyoo 90 rau 94 ntawd lawv tsim tau ib tsab cai hu ua three strike law na. Ces thaum ntawd yog nej ua laib ua cuav los yog nej ua txhaum cai peb zaug ces lawv muab nej daim license los yog daim npav ntsuab ntawd ywv. Ces txhais tau hais tias nej yog ib tug neeg uas phom sij tsis thwj toob, lawv tsis xav yuav nej. Ces thaum ntawd lawv twb muab nej xa ib ob zaug thiab tiam sis mas Nplog tsis txais ces lawv thiaj xa tsis tau. Ces cov no yog cov uas ICE tab tom yuav los txhom ntes xa vim rau qhov tias tam sim no nej twb pom tias Nplog txais tus muam no lawm ces txhais tau tias Nplog yuav txais nej thiab. Tus muam ntawm no tej zaum nws yeej yog neeg zoo tiam sis mas nws ua luam txhaum cai. Ces yog li ntawd nws lub txim nyob rau ntawd ces lawv hais tias nws yog npav ntsuab xwb ces tuaj teb chaws no tsis tuaj tsim kev vam meej tiam sis tuaj tsim kev phom sij xwb no ces lawv yuav muab xa rov qab, lawv thiaj li muab xa lawm. Mas yog li ntawd kuv xav los hais rau peb cov kwv tij cog xam hais tias peb ua kom raws raws ntaub ntawv thiab raws raws txoj cai xwb na. Ces ho nej cov uas twb ua yuam txoj cai lawm es lawv ho muab nej ntes, lawv muab nej npav ntsuab ywv lawm no ces kuv yeej ntseeg tau hais tias ICE yeej muaj nej lub npe nyob hauv lawv daim list lawm. Mas yog li ntawd nej tsis xav kom nej cov phooj ywg los yog cov kwv tij uas tuaj Nplog teb tuaj uas nrog nej ntawd raug ntes no ces nej txav kom deb deb lawm na, rau qhov tias lawv yuav xwj thiab nrhiav seb nej nyob qhov twg ces yog lawv tuaj nrhiav tau nej na, ces yog cov neeg nyob ib puag ncig ntawm nej muaj ntaub ntawv tsis thwj toob los yog tias nyiag kev tuaj ces yuav txhom tag nrho na. Tiam sis mas cov neeg uas tuaj tsis thwj toob uas tsis tau ua tej yam txhaum cai ntawd no ces lawv tsis tau nej npe, lawv yuav tsis nrhiav nej. Tiam sis yog tias lawv tuaj txhom cov tib neeg uas txhaum cai thiab lawv muaj npe lawm es nej ho nyob ncaj ke nyob ze ntawd no ces lawv yuav txhom tag nrho nej los yog loj xov txhom tag nrho nej xa rov qab no na. Raws li txoj cai nws hais li ntawd, sib ntsib dua. When you say collateral arrest, you mean someone who doesn't have a criminal record but is here, is an undocumented immigrant. They still get deported as well, right? You're not letting them go back to their neighborhoods or to their jobs, is that right? Yeah, if they're in the country illegally, they're gonna get arrested too.